Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Dwarbagori VDC Chairman Sarkoi Rong Parpen Karlitang Rovel Rong Hang Ahem Kahumridam. Lakhain kora trok Dwarbagori MSC constituency ke parlo Dolamara Kaipolangso Atobar Along Patovi Ajo Porphai Sirkep Apor Ino Rovel Rong Hang Aphan Pang Thek Thek Theatum Apran Armut Tekang Detlo. Bangso ajok karlitang rovel ronghang kepamu tekang asomar inut lapen achor lapen akorti atum mekri meklang pensi donanglo bangso pen ajok Dwarbagori lakhain kora tro constituency VDC chairman Sarkoi Rong Parlapen Dolamara town committee chairman Mongol Singh Terang lapen Mondol committee president Sunaram Singnar atum karlitang rovel ronghang ahem kahumri dampen kisung ke phovek ahem tun atum aphat aning pathetikang Lapen, lakhain kora trok Dwarbagori MSC constituency education Richard Tok biahin ben sitami VDC chairman aphan Thanpachini si asap Soviet sitami kerapali damlu bangso ahut VDC chairman sitami Karbi Anglong Autonomous Council aphan ahok kiduk kisung alam Thanpachini dampo pusi kisung ke phovek ahem tonatum aphan Thantekanglu Dolamara Pendor Singh Tokbi Karbi Anglong News to bini ke isi ningdu ko sondo ati Karlitang Rovel Ronghang alangli patumia por komane otlang no tum aredeng pen apran namjui kusin tum birta long lo asi birta kalong pen itu daning dug lo ati alangli phan son ke pathilot ke tum dak kakojanarat mate ni tum la Karbi kheng mong taisi kina hok thetan lo si birta kalong ateng ke alangli phan buka hatben bang bom lo nasi tuar beng si mina garil lu pensi alangli phan pechi dunat son si birta long nasi majok bang fully claims tami lage chokche the pegan lo nasi tum daning duk lo athe alangli ason inut kithilo bang ke khei phantai siak akena hok lo athe alangli inut ke tek ser bang nili chini pa meka nili tum tai sia don lo la pen dak kakojana long stami nut social active worker lo lang li kai tami no BJYM long ta lang li secretary lo la si lang li han ke katu tami si ning chi thek long son si do lo la si lang li birta ka long teng puteng te lang li pinangan num han ka chirap ke chiturun ta du se tumi por lang li pran dam ji ban ke katu itum tam ning duk lo nili tum tami ning duk lo la suposi nili tum hin pen tami ini lahai dak na humri lo si thange chirap no thekte ma sita pu ne mekri meglang ke wen po hisab si nili tum tami la dak yo Mondor president Singnar sahodo la pen ke pu town committee chairman Terang sahodo pen ilong BJYM tum do sin tum na humri lo pen itum hin pen unan ke dak sekolah komat segi pathima labang sobang pu kiri gitar dip dunyi phan la ain law and order long ni tum tamiun an ke chirap chiturun po lapeni tum hin daun an ke lang tum han pu pressure pidun po sini tum hin menge kapre ke thang ta velo la an pen ke pu kiri gitar dip long tami chirap chiturun po si lan velo ni tum sarkar pandami chuning rilo kacunung rici ke la hello je non aja non ala ke majok le claim busame chok chipi ke kam mati aku la ke non amat ke identify thek thirang la posila ke koma kheiten do claim ni aku la ke khela mang videji majok le claim dami la ke isi gunda tum la bane la ke isi ki chok che the pak pe ngune la posila phan mang ke bisar vek nei pu bang ke nili tum Karbeng Long Autonomous Council aphan chot polam kalilo hela law and order tum hadin chuning rilo pen government ben dalo suputhak mangke unan mangke jur pon nang pola jela asora bisar ke long yephan pen unan ke la kiri talip je phan la long leti kan ke itu hin pen ke la hayan la tele pan ka tu mangala lo pola ke singki je thanang bong pen nan ke cherap chiturun po itu yem sarta lang li ni pan birtanang pilo je tu kumri damon pen ningdu alang li pen da sabu nona kerap tanang pidun la he so kira potong ni lipitikan kalau mengpurial teman, aku nan ke cerap itu pun mampu, hendak lokal committee ke jatum tu, lah leader teman itu cingki citan se, unan pen ke cerap itu pun mampu. Tonton kita. Mesin, alang lagi auto tu mesin, mana kapre ke thang tu theglong le,
alang personal kupine mani pen kupina alam thedu ne ni lahai nili ta chinin de he seta party long ke thang problem be naklam than ke Nili panjan ahavar tomon charting ke wangpen ajok hemrit kana hokpon. Thereponi phain kora pho arni analopor phaisi apor malom nili panjan ahavar tomon thipi mati tomon charting ke wangpen ajok hemrit ke ongdung kana hokpon dulu. Muni datum pir theke doki hemrit mati ke sang adim jongsi avi puti kisung thektiklu. Tomon ke thepen hemrit ting phelang kowe kapang reng avo bari bithung kacho e ason ke ongdung kana hok dulu. Panjan samhanse arong ingtiarong jadop rong pi arong panjan ahavar arong tin penta hem kana hokpondo olopusi panjan ahavar arata tumpen thanpon Karbi Anglong Autonomous Council nilip MSC Pobitro rong pilapen tim Karbi Anglong atum aphan kisung ke pho ahemton atumpen nangrabek thapusi kachoningri peduponlo nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News Duar Amla constituency Hawar Karbi Rongasar Amayatum Ahin Pen Karbi customary law alo athui keronpon. Emithang rong rup mati longri longpat along jongsi kachari chalom long nangji pulote mithang arideng aron alo dovek nangji lason thot si mithang rong rup mati rongasar atum mithang chari chalom long nangji aphan pura kethek kere atum pen matha ponsi Karbi customary law alo sonsi ponlu lasi kedo an arongasar atum ta mithang arong kachar jap mati chari chalom aron kachini nangji akenang sotpu matha damsi wothat langso serdi hunaklam Karbi customary law ahong pharla along Karbi customary Lo alo athui cheron ponlu lapenan parta Karbi rongasar atum ke claim ke dampon nangji aputhak pusitami chethan chepari ponsi ing samjen pensi mai pachun ponlu wothat lang sopen himari bongrum Karbi Anglong News acha topini dak duaramla hawar Karbi rongasar mai tumpen patir bipen pini serdhuna klamlong nilitu mai ni pot Tabangso mai long ke pini customary law book lapen proceeding of village court lapen ke lamhoy kabir tia lo uisi register do la hoyo ngakhani litum rongasar tumhan cheron cheba pen pini labangso ka cheron ka cheba abang ke traditional village court wa farman mesidi tum cheba ponlo non ke dam tang ana ba ke nilitum rongasar tum ajakong do an ta council pe nilitum han lang panong pilo lasi bisar ki dara long punon longlei phelang mo long punon nilitum rongasar tum none phrak pe mangke nilitum ot thip thekjia phanitum rongasar do anke pinia mailong nilitum chupari ponlo lapen nilitum Karbi rongasar maitum aku puthot nilitum pinidak chupari pontu labangsu chupari ponala mangke lapuhelo nilitum rongasar tum kido ke thak ning aronatang ilitum rongasar tum ke kaiketa ing thirjir lapen ke chu kijura mo punon ilitum chere ponei lapen lason tak tak rong basa pitum punon rong alo suarlo do an phan ke japon je tum pinaglo lasi rong basa pitum anta pinila bangso mailong penilitum singwai panlo ke do ke thak lapen mekar mithura phang ilitum japon pame ahok pet atau asilitum ponang po kusi rong sar do anda pini nilitum choparai pon Karbi Anglong Women Justice Forum Bukajan District Committee atumpen Karlitang Rovel Ronghang ahem kahumridam. Lakhain kora trok duar bagore MSC constituency ke parlo kai pholang somade kakojan along inut Karlitang Rovel Ronghang aphan pang thek thek the atum apran armut tekang de bangso ajok solangdo Karbi Anglong arat atum sitami ningduk pensi dolu bangso alam sitami Karbi Anglong Women Justice Forum Bukajan District Committee dun mepi phudang terang pilapen ari sangho atumpen chetong dun si kisung ke phowek ahem tun atum aphan aning pathite kanglo lapen Women Justice Forum Bukajan District Committee dun mepi pen Karbi Anglong Autonomous Council Kacharia Bang Pusei Yam Dr. Tuliram Ronghang Lapen Team Karbi Anglong Atum Aphan Kachoning Report Karlitang Rovel Ronghang Aphan Apran Armut Tekang De Abang Pu Aphan Kenep Kang Nang Palong Pamiji Aphan Cherap Dunvek Thal Lapen Ahok Akang Sai Pivek Nang Lapen Kisung Ke Phovek Ahem Tun Atum Aphan Sitami Karbi Anglong Autonomous Council Pen Kerap Thedung Pinangji Pusi Choningri Pedoponlu Tangte Pherangkia Thengno Women Justice Forum Bukajan District Committee Dun Mei Phipen Kaning Jepon Alam Thele Arjuponik Sine Dwarbagori Pen Dorsing Tokbi Karbi Anglong News Kasi ningduk meme
ni tum thanga son pik bajir tikang mo be setami si kereng pung korti tu phani ritu sining cipathi si roje phansani tum labang so hem to nonang homri lo pose labang so kisung along sarkar matangte kethege ding tum phani tum kachuning rikang tum aprang si kela no jitu non hala karitang labang so alang rovel ronghang alang li hem asor tum phan kadu kawe nai tum sarkar pen ise kerap piason te me party ji athelang itu labang laposona kisung abang ke bang putin na cetong tedate pusi nitum setame women justice forum hen pen itu pachini pono nasi si bang putin setame laposona kisung ke bang putin na cingtang tung te postai sia ko pai ke lang lo pen kopi ko sono ne pa thek te malang ni phana pranar mut boblo posla bang ke non pini apor setame nitum thangta la mukatum si laposon ke pathi po bang ke nitum bang ke chini nelang pose abang so kisung mo jitu postmortem la so report jong se long pen la si latum si ke pathi latum se pathi mo hala so report jong se long no pulotang te netum sitame abang so akisung along pen pothot ke pajok ji matang te la so hok pera justice ke long ja phan ke netum sitame arjap thi pen netum women justice forum hin bas tame netum cerap dunji la pen ke cerap dun vekji aposi kado be kado ka be solang do ara doan la pen ke hampang asong doan la pen ke party chipu pe pen dhorom chipu pe pen khai chipu pe pen pen abang so justice ke long vek je phana bang ke bang putin setami cerap dun holnang ji la pen cerap dun vek nai posin netum women justice forum hin pen netum puthot kado be hampang asong doan phan setami netum chuning ripon tadi di nar julai mane tidam tang ba na tu women justice forum atum ta pindangan che song setami la song da akar ki kitang tum ta dovik setana netum la so prang la news ke long ke ekdom bodi justice long vek nei setami la so justice bang ke la non akam mu setami la tang elo bote mu long setami pura justice long te la long le terlo pula tan le tu people la bang ne tumahin ba setami ko puthot che song thu nang ko po la bang ka ho ka justice ke long ja phan la bang ke ne tumta un an pene tumta sarkar hen panstamin tumta chi faidun po un anaja kong pen apene tum sitame central committee so central committee so betamini tum na bang so puthak chi gi chingwai pensi ho ka justice ke long ji phan ke ne tum sitame pachini pon vek polo